Trí dó híam náid. Dí raibh bliain an seo ag léamh na nuacht as America don luan an fichiú láimí bheithimhrá bhílis sé díog. Mar is go nach don luan tá ag gnéalt bainteach le cultúr nó stair agus a chás seo bainann sé le tuairteáil Eitleán in áit dar bannam Palomares sa Spáin sa bhliain 1966. Sa tuairteáil seo scaoileadh de theisme ceithre bhuama hidrigine agus cé nach bhail seoí, cé nach nochtdóí an airórsa na cóid faoin tuairteáil seo is móas dói sí gur scaoileadh trúiliú radghníomhach ag an am freisin ach má scaoileadh níor dúrú sin ag an am leis na saidúirí chuireadh isteach chun an áite glanna sús i ní an tuairteála. Agus tá na chéadta saidúirí, well, eitleoirí is dócha, níl is agam an saidúirí saidúirí nó eitleoirí iad se, eitleoirí nó saidúirí de chuid an airórsa. Ag muomh ó hin gur bé an obair seo an láthair tuairteála ba chúis agus is chúis leis na tinis agus na heilsí eisteacha bhí agus atá acu ó hin lé. Cathe na saidúirí seo a gcuid códáil sláinte a íoc as a bócaí féin mar ní admhóí an airórsa tada faoin achtra. Scéal trúbhéalach. An Venezuela, ní fad ó hin go raibh an Venezuela mhór na dáblaí do airgid agus muoin agus sástacht. Ach le tamil nús go háidethe agus dearratáchaí le bora an ála tá Venezuela i driblúid agus tugtar le fios go bhfuil pobl na tíre sin ag creacha siopaí agus i dtí slád stóra spia margheallar i míotarb, margheallar cho dain is atá a nocras agus cho géir is atá nocras. Bhí me ag caint faoi na Cleveland Cavaliers agus faoi óniseagus rís ó iad a bheits na ceann líonte agus deire leo agus le LeBron James bailú dír. Ní dearmad Chloe seo téann an críomh go dtí na Cleveland Cavaliers. Cóghortas leo. Bín tora na sraithe cisfeile deirí de chuid an NBA. Agus sin an séasúir cisfeile thart. Bre rialú, nó frí dhinúid más thirleat. Níl is agam céimara aibríonn sé ach is féidir app a áil do do ón chlistu a chawróilead frí dhinúid
idish gan dochtúir a áil. Ní is agam cé mar a eibríonn sé ach tá sé an agus sin an fá go bheici míid ceanlín an seo bre rialú déanna cean dreid nó ag fáil teanta coise tríd an app seo. Ach bhuihanneam na hanna eile úsáid a fuair mé freisin bána dhéanamh sin rud a dhéanach duine béidir agus é tí troda nó na cosa chu fút ní bhuachaí tú. Níl iarthóir leasúchtaránachta ránathe ag Hillary Clinton go fóill ach táthar ag caint faoi chomh-géibheanach chomh bhar hábhachtach agus a bhaith sé go mbeidh céad é an terma tá bhaim inis imaibriú Caimé seo lorgan sa bhuachlár gaime leis géilnis. Smáile mé maibriú agus fanní mé muna bhfuil focaile necha láimhe agam an seo. Sé? Imaibriú. Chatha imaibriú ceimiceach do muid a caint go meafrach ar nó a bheitán idir Hillary Clinton agus an iarthóir sin. Ní léonú duile le rágam ach bháin go bhfuil an scóine fada ina measc chóirí bochar an seanadúir déanlathach ar bheith méara Newark é. Scéal leiis, scéal trúbhéalach. Ní chatha Americeánach dul thar lear chun taithí a áil zón chatha níos mó, ní gádó ach dul go dtí an clubbíche cosú leis an gceann in Orlando, Florida, in ár Mariú Cearchanaí. Agus táthar a gúsáid freagart na seirbhís dhégan dá le henne féin mar cheacht chunas deileáil le mór sléachtaí mar seo. Nach trúir sin, scuimhinn deam gur go mbeadh dochtúirí ag géirí taithí a áil sa Royal Victoria i méil ferriste sílim mar gheall ar an méid garta gunaí a bhí chu techan sin i rinne tiblóidí. Gartathe nach bheicfí in áit san eile. Ní gád a bheith ceann í dul go bhéil ferriste, tá sé Somália an tá mar fad. Brexit táthar a caint faoi iarmhairtí hena féin má bhótálann an bhreatain an teantas a ágáil bídís ag súil le freagra faltanasach, neamaiteach, dóhaiteach ón Aontas Eorpach a bheith meáte chosc a chur thiartha eile an Taontas ágáil. Tá dúchlan raibh an dáthíomh más féidirlín caint faoin dáthíomhanis. Tá dúchlan raibh an mreatain a thuisbáint go raibh an ceart acu go heach na múil an Taontas Eorpach ágáil. Agus tá dúchlan raibh an Aontas Eorpach a thuisbáint nach raibh an ceart go mreatain agus gur bíod san bheith híos leis de bhár a bhágála agus cábhas céir de thiocas as. Má hárlaíonn an Brexit ar nó níl sé cruthaí go dár lua sé. Tá na mílte
in sa teapáin ag agóidíocht in Okinawa mar gheall na bunáit san Americánacha sa tír sin agus an tre seasta bhean éignithe atá ag tarlú agus ar nó éignithe gná éignithe atá ag tarlú ag lámh na saidúirí Americánacha agus mar sin tá lucht na hagóide ag éilimh go manfaí na bunáit sanna seo as an tír sin go neistrófa iad as a teapáin. Tá reachtas Stát na Bhabhrac críochtnathe don seisiún seo, cé mar a deire leis an Gobharnóir Andrew Cuomo a dhealtanas a chuneáil, níl sac mar níl cé léite. Dlí an áireachas. Éisiomlar má is Oscar Health go háirithe streachailt marachtála Oscar Health. Réaltocht práisciúil an waragaí áireachas. Tá áireachas sláinte cáideach. Tá sé sláimiciach, tá sé méisiailte agus is sí lumna fírinne ná go bhfuil sé deachas gnó inmharthanna chuineáil i ngnó i marga áireachas éanánaigh agus sin éon írin is dócha. Sclábaíocht ná bhí sé caint faoi Hamilton, tá uairscéal, céad uairscéal, Natasha Deon tá chuí amach le déanaí agus pléin sé le brúdúileocht na sclábaíochta. Ach déanann sé seo i stíl chomhfhiosiúil sin go nimríonn sé go mólann sé bob ar an samhlaíocht. Sé. Tá Leslie Odom Jr. ag fágáil Hamilton sin ceoltrá mór le rá as na Bhabhrac. Ba sé ag fágáil an chléir le riint aisteoirí eile. Scéalta eile iontaí bhiste ní mór an tagan tá fágthéagan an seo cúpla nóiméid sin na méid. Tá rialtas Israel ag chur breis airgid ar fáil de $50 milliún breise ar fáil do lonnaíochta giúdacha sna críocha gafa ar an mrúach hir. Rud atá ag chur fríoch ar a bhreasúra agus ar nó ar lucht na Palestíne. Leabhar mé faoi seo cheana, bhí feitís ar dhaoine san iarthar go raibh an lead seo marmh, Lam Winky, sin é anam, as Hong Kong, a go mistéireach agus go rúnda riant mílnaí ó hin. Agus nach bhfuras mhaith
idir an dálín ach teach sa bháin ag rá gur bheith rialtas na Síne a ghóé agus go rá sé faoi choineáil mórthír na Síne. Idir an dálín tá sé scuilte saoir agus tá sé chur síos na míonaí a chais sé faoi choineáil ag na Síne. Tá iar chomrádathe agus ben a deir gur bí chalín chara ag bréag nó an méid dúirt sé ag rá nach fíre. Bobbannaí dua na Síne dearan. Tá níos mó daoine ar a deithe faoi láthir ná mar bhí riamh stair taifeata an domhan de réir na náisiúin Aontaithe i dúrisc. Is cosúil go bhfuil 65 milliún daoine díláisethe ar an domhan faoi láthir. Bernie Sanders tá na seansnaí a breanú níos caoile agus níos caoile de réir chéile agus tá na dígiontóirí de chuid Sanders a techt le chéile cruniú ag slógú le chláráibre a leagan amach don domhan íorthabhain ar nó sin aimsir an tochain. Cruniú an phobail nó buach cruniú. Tá sílim go bhfuil focail níos fearr tá sé cloistíam rianta uaireanta ar an nóíocht cáime ag dora go rís an seo níos cruniú molaí sin é cruniú molaí agus is máile mé. Cruniú molaí cruniú molaí an phobail is é agus tá ar plé conas teachtaíocht Bernie Sanders a choineáil beo má chhlaachtar leis gur bí Hillary Clinton íorthóir an fórtaí Ryan Leahy. Sin méid tá na pólíní ag rá go bhhailseoí siad tras scríomhanna neamhamlána den chaint a rinne siad leis an ngonadóid sa chlubíche in Orlando i ré an ansaí. Tá ná sin ceann cheart a bheith ham agus má tá sé sa bhuclóir agus tá me ceappa go maith achaní íirtas. Tá achaní le chur ag tuismitheoirí agus nuamhrachaí i naí foréigean gunaí le chorós cór na cógála sa bhór ag éileamh reachtaíochta níos déine i le gunaí agus an ceart ar fad acu. Tá sí tar éis leabhar bliana chur le chéile líonta le híospórtaí chun áard a tharraingt ar an gceist ar a gúis.
agus sinad na scéalta tá rion teile ach sinna méid a bhaith me ag achtrú inniuh tásúla gom gur bhhain sibh tairmhe as na scéalta sin. Agus go mbeidh muid a cantla chéile arís ar a bhfad idir an dálíonn go gódaítí a roimh agus go ndeanna díomh a roimh. Slán is, amór.